Yo. Okay, da drücken. Sogar, hä? Gell, Retro. Bounce. I moved crates and delivered messages. The guys busted balls and told stories from the old Busted country. Balls. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped. But what did I know? You Tommy? Yeah, Boss is waiting for you. Thanks. Schau mal. Tommy. Tommy Angelo. Triff dich mit Salieri. Ja, eben, wie gesagt, wir haben noch nicht viel gemacht. Das ist in the beginning. In the beginning, oder? Und wie wir den Bounce kennen, oder? Ich spiele halt auf dem Schwierigsten, oder? Will wir natürlich noch schnell festhalten. Sehe ich das irgendwo? Da, Schwierigkeitsgrad klassisch, ja. Zielhilfe könnte man noch gut tun. Ich habe sie jetzt mal auf niedrig. Ich weiß es halt nicht, wie es ist. Also Kampfszene habe ich jetzt noch nicht wirklich gehabt. Ich bin erst gefahren und ich bin mit dem Baseballschläger mal ein bisschen reingehauen. Sonst habe ich noch nie gemacht. Aber das... Ja, es wirkt schon ein bisschen... Ich müsste es vielleicht schon noch ein bisschen gut tun. Mal gucken. Mal gucken! Simpel! Wegen Trophäe! Er ist nicht flexen. Das ist einfach, dass nicht wieder einer muss dumm haben. Von wegen Noob oder irgendetwas. Ein guter Rumpel ist jetzt nicht mehr rum. Also, So Tommy, you'll drive. Paulie and Sam can handle the rest. It'll be routine. Just a handful of stops today. Bill at the motel Autofahren auf Klassik. Bin ich Make doch sure he schon. pays us the interest he owes. No problem, boss. Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. Our clients need to understand that we provide a valuable service. They need to look at you and see Santa Michael. They need to believe you'll protect them. So let Morello stoop to breaking legs. We're better than that. But the bill's still due, and everyone pays up. We can handle it. We Go see can Ralphie handle about a it. car. Okay, boss. Hey, aber es ist hure gut, ne? Also ist denn das jetzt... Grafisch mega aufgehübscht worden noch? Ich weiss es eben nicht. Ich habe das in Erinnerung, dass das damals schon hure gut war. Hey, just the guy. Hey! I saw this. And I Hast du eine Kanone für... Oh, schau. Ein Ballermann, das ist ein richtiger Ballermann. You ever carried a rat? Ein Stummelschwanz. Ja? Right. That don't count. Point it at the target over there. Ohne... Wo ist mein Ziel? Good posture, real mean. Bang. Brain all up the walls. Okay. Now show me a reload. Warte schnell, ich muss schnell schauen. Ich muss das, glaube ich, gut tun, es ist hure wenig. Also mal auf die 6. Mal gucken. Immer noch gleiche. I open the chamber and away you go. All right. Last thing needs to be hidden. Stick it in your belt. Good to go. And when shooting starts, get behind something and don't shit Hätte yourself. jetzt nicht noch können Thanks, schiessen. Vincenzo. I appreciate it. Hey, the Frank and the boss, Vincenzo. To you, it's Finny. Alright. Vinny. Wir gehen. Wow. Look, you guys need to be careful today, okay? Also das ist der Sam und das ist der... Ist das der Frankie? Nein, der Pauli ist das. Der, natürlich ist das der Pauli. He's not wrong, Paul. You know how to get into one of these, Tommy? Elbow goes through. Reach inside. Easy. And in the afternoon to fix the window back up. Watch. And learn. Watch and learn, ja. Ralphie. Come on, Tommy. Show me what you can do. Come on, Tommy. Okay, it's caught. You got it. Ja, das ist ein Schubert. Have a good day, fellas. Oh, am zündet sicher jetzt. First we got Al. He runs a bakery on Longman Street. You know it? Yeah, I know it. Al's late again? Seems so. That's too bad. Wo geht's hier raus? Na na ri da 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 la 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 li. Okay, this is it. Watch what we do today, Tom. Und wie ein When it goes Wichser smooth, it's a angefahren. breeze. When they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet. Sure. Just follow my lead. Okay, ich komme. Follow my lead, aber ich muss aufmachen. Sam, Polly, how are you? We're good. How's little Ha! Not so little now. She's turning into a. Zahlung, Kredit, Rückstand, hä? Gell, der Bruder hat Geldprobleme, da kommen wir ihm ins Spiel. Real good. Now you got any trouble around here? Any punks causing problems? No? So ein feines Brot. Nothing like that. Schau da. Good. Oh, You schau got the mal. money. I got it waiting in the back room. I'll. Tommy'll get it. You stay here where we can see you. It's been real slow this month, Sam. I was worried I wouldn't have enough. Al, I know you'd never hold out on us, but it's good you worry. Wir halt nicht rauchen da. Protect you and little Julia. Sammle Geld ein. It's at the back of the shop, Tom. Ich gehe ja, ich gehe ja. Du brauchst ein paar an Latz. Oh, Zigarettenbild. Sam Trapani. You gonna get the dough or what, Tom? Ja. Where's the money? Terrone, feccia! Voi ci succhiate il sangue! It's on the table, brown envelope. Think before you accident. Ja, Via Chat. di qui! Lasciateci in pace! Sind sie jetzt noch Joggen am Führen dann, oder? Oder nicht? Think before you act. Accident. Gut, haben wir es. I got it. We'll see you Ein next bisschen- month, Al. Let us know Aber ich if habe you ein bisschen need Mühe so mit dem. anything at all. Sure will, Sam. Sure will. And give our best to your mom, huh? Zeig ich einfach so dort am Boden aus. Wichser, Mann. It was a real pleasure meeting you. Gehen wir. Okay, Next stop. Next stop, we got old Eugene's place. China store up on Tallow. He's not dead yet? Almost. Heard his nephew's taking over. Fahr jetzt aber! Guy who used to run this next place, Tom. His name's not Eugene. Guy's a Chinaman. But it sounds like Eugene. Well, that's what we called him. Polly slammed Chinaman. his head into the counter back in, what, 27, I think? Yeah, it was hilarious. After that, no problems at all. If you look, you can still see the blood. Poor old bastard couldn't scrub it out. We keep some of these guys on our books to remind the Chinatown gangs they're in our city, not theirs. But we don't know Eugene's nephew, so he might need reminded too. Officers needed in Little Italy. Cops are on our tail, I think. We're crazy. Was? Pursue and arrest. Bring him in. What? Yeah, he's been seen. Im fucking Ernst, oder was? Hey, aber wieso? Also, weil jetzt die andere dort über die Straße ist und ich gehupet habe, dann sind sie von angefahren. Was wäre eigentlich gewesen, wenn ich angehalten hätte? Da geht's los, oder? Chinesen. Ich I'll glaub's cover so this nicht. one, Sam. You sure? Sure, I'm sure. Okay. Da drinnen nachher wie geschossen, dann müssen wir rein. He's doing the store on his own? Yeah, when Polly's built up a little steam, he needs to let it out on his own. Just gotta let him get on with it. It's his way. You can hear it in his voice. Gotta let him lone wolf from time to time. Keeps him happy. Keeps me happy. The door gets kicked down and in come the cops. I was out that back. Yeah, Eugene's nephew ain't having much fun right now. When he's going, Polly don't stop. Once we were putting a squeeze on this tailor over in Holbrook. The guy ended up in a wheelchair. Komm, Polly, komm. Hol die Kohle, wir gehen. Here he comes. He's a fast worker. So. Dritte Station. Right Dort gibt's before the Action. cop show, Tom. Next stop's Bill at the motel. Eugene's nephew's guy's money is ours next week, with some extra besides. He doing okay? He's okay. How's the shop counter? Yeah, that's seen some more blood. How much blood? And nothing he can't scrub out. Once he's back on his feet. You want to come out with us again, Tom? Hear even more about Chinese nephew guys scrubbing their own blood out of shop counters. Yeah, seems like it's not too hard. Aber da fahrst du einfach irgendwie, oder? Hat er keine I don't Ampel? know. Comes natural to you Fahrt ihr denn guys. einfach Don't see why it irgendwie? can't come natural to me. So Look anyone at could do this. Guck Me dir die and Polly, Idioten. we've been working these streets for years. You come in and you think you know it all. Nix I'm das not ja. saying that, Sam. I Wir Been a fahren day on einfach the da, job, oder? pal. You haven't seen what we Haben do. sie den Bullen You haven't hinter uns, seen look. how we do it. Sam, Okay, sie I haben think sie you sagen oughta- nichts. No, Polly. This punk thinks he can walk in here like a big shot. I put greasers like him in the ground. I think you gotta say you're sorry, Tom. Sorry, huh? Well, I'd say sorry if I couldn't see the bullshit smile you're trying to hide. You got him, though, Sam! You got him! I could smell the crap in your pants from here. Nah, you didn't get me. When little Tony first came out with us, I had him on his knees before he knew I was yanking his chain. Yeah, you did better than him anyways. Jesus, I hate it out of the city. You hate it most places. Yeah, out here it's worse. How come there's a Schön place hier. so far out of town on our books? Out of town's the safest place for deals. The safest place for card games. The safest place for most of the things we do. We're expecting a big bag of money today. The guy owes. Big Bag. Oh Ain't shit, big. dude. Boss will be pissed. Yeah, this place is a real earner. Oftentimes the places Jetzt that get musst you the du most natürlich dough are the ones most people don't look at twice. Oh, ein Just recently, Zeppelin the dort oben. motel's had a new lease of life. Last stop before Lost Heaven for rum coming up from Cuba. They drive it this far? Sure they do. And that's how we can sell it so expensive. Bill's Motel has gotten to be the place where crates get exchanged. Salieri protects it, but he lets the other families use it too. Even Morello? To keep the peace? Sure. Plus, it's far enough away that no one cares. So long as everyone's making money, Das ist ja voll no one's Trennstrecke gonna da. rock the boat. Jo. Anyone else starting to miss the side of streets and sidewalks? You not one for the great outdoors, Polly? He's not one for anything. Indoors, outdoors, in the city, out of the city. I hate it out here. Like when we sit in the field and some booze handover or something. It's always knee deep in shit. Ja, and most übertrieben. times it's dark and cold as hell. That's why it's good we got you now, Tom. You can do all the jobs that Polly hates. I Ja, wo sind wir da eigentlich? Ey? Jesus. Okay, wir sind da, Chinatown sind wir raus. Ja, da hätten wir auch können da durchfahren, oder? Wäre sicher schneller gewesen. happy to oblige. Okay, there it is. Finally. Oh, da gibt's eine Schiesserei. Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit. Okay. Ich will Geld dort. Was, Mann? Jetzt. Das ist fucking Movie, das Game. Los. Oh shit. Tom, I took one. Jesus Christ, Polly! Tell Sully from here on out this place is ours. Capiche? And don't come back, or you'll end up in worse shape than your friends. Get Sam. They're trying to beat information out of him. I gotta get you to a doctor. I can wait. Get Sam Sollen wir out den of there. Sam rausholen, oder? Okay, just hang on. Action Movie! Ja, finde einen Weg. Ach so springt die, let's go. Hat's da noch Loot? You don't know shit. Place is as quiet as the grave. Oh, da kann ich auch, oder? How could it be mine? How the hell does she even know? Oder hätte er mir jetzt sollen aufmachen? Dann habe ich da nicht die Munition. I'd kill for some action. Jetzt im Ernst, hat's da noch Loot? Dann müssen wir schon schauen. Why should I take it? Bitte? Make more dough with these fellas. Why go straight with a Can't run! Nein, jetzt hat er mich gesehen. Wie schlage ich? Oh shit, der verschneidet mich. Ich bin Gangster, oder? Ich habe gedacht, ich könnte vielleicht noch da rein so. Ich hab vielleicht noch Loot. Oder muss ich mit dem gar nicht erst anfangen? Meinst du? Was meint ihr? Ja, schau, da unten hat's noch Moon, schau. Gut, ich habe ja wahrscheinlich Full Ammo. Zum oh, Messer nehmen. Was? Wo ist es jetzt? Ah, da. Ja, das ist schon gut, das ist schon mal gut. Aber wir haben schon mal Schaden genommen, das ist nicht gut. Unnötig, völlig unnötig Schaden genommen. Dann würde ich nochmal schauen. Kill him! Na, beim Schießen verwütscht. Mit X gehe ich so in die Deckung, hä? Okay. Ich durchsuche jetzt einfach alles noch. Hat's ja noch Money oder so? Schrotflinte, schau. Ah, siehst du? Müsste ja fast nochmal Munition holen da unten. Oh, es ist so geil, Mann. Ohne Scheiß. Kann ich eigentlich da irgendwie Schulter wechseln oder so? Ah, so. Linke Stick. Ja, ist wichtig. Ist wichtig, oder? Wegen um die Ecke gucken. Schau mal da, da hat's noch etwas. Simpel. Ja, Trophy. Gangsters Monthly. Richtig. Ja, okay, wir müssen irgendwie runter. I don't know wie. Ja, vielleicht da. Oh, wir schauen mal, ob es da geht. Hey, ich kann eine eben, ja. Ich habe tatsächlich mal einen gehabt, aber ich habe jetzt auf die Schnelle vorher nicht gefunden. Also es hätten, glaube ich, wirklich angelegt. He's out of here. Check There. Hey, aber das ist ja verdammt einfach. Der kommt mit dem Basie, der Trottel. Kann ich so über? Ja. Painkillers. Dienstrevolver. Taschenrevolver. Der wird besser sein, oder? Als der andere Gacki. Weiss man das? Ja, aber ich nehme, der Dienstrevolver ist wahrscheinlich besser als der Taschenrevolver, oder? Da haben sie noch ein paar Perserteppich geschmuggelt. Wissen was geschmuggelt. Nichts Aufregendes. Körper aufheben. Wir haben jetzt mit. Oh shit. Der hat's mächtig verwischt. Mit der Schadi, Mann, alles hat's nicht genommen. Alles wurde ihnen genommen. Roberto Gilotti. Aha, ja. Genau. Pflichtbewusster Vater und Ehemann. Hat die Steuerung gut im Griff. Kann ich da nicht durchschiessen, so, oder was? Ich bin ja rumgewuselt. Hitch, Mann. Steht einfach so auf. Ey. Rar. Was hören wir hier? Okay, da hätte ich auch können durch. Hm? Kann ich so drüber? Yeah, let's go. Rami! Komme, ja, ich komme. Machen wir da zuerst auf, oder? Weißt du? Wir haben ihn genommen. Sam. You really went to work on you, buddy. Christ. Come on. You'll be all right. You're tough as nails. Yeah. Oh, shit. Oh, he's got the money, Tom! Oh, catch the bastard! Sam! He's okay. Inside. Then go get the money! Oh, ich könnte gar nicht wählen. Hm? Go get the money! Rückdrift? Nein. Ist einfach. Ich hab gedacht, ich kann dort ein bisschen cutten. Corner, cutten Corners, weißt du? Und dann bin ich halt mega gerutscht und in eine hure Laterne rein. Irgendwas. Hast du es ja gesehen, oder? Aber er schießt halt einfach, ich weiß halt auch nicht. Ja, wisst ihr, Hupen zu. Ja, jetzt haben wir ihn aber verwünscht. Oh, jetzt läuft es aber viel besser. Was mit x andere Rammen? What the fuck? Also, was macht denn das X? Hä? Was hat jetzt meine Steuerung gemacht, Dude? Was ist das X? Was macht das X? Komme ich hure nicht raus. Was macht das X? Da ist in Fahrt X. Rammen. Also was ist denn das Rammen? Was ist das Rammen? Ah, schau, eben, der schert das so aus. What the fuck? Darum bin ich vorher dort in der Scheiße gefahren. Oh, jetzt hat es ihn aber genommen. That was when I saw the cost. What it meant to be on the inside. Huh. I should have Ist ja took tot. Off there and then. But I couldn't go back to being a nobody. 19 nach, jetzt ist wieder okay. Ah, das ist ja immer noch vor dem Ersten Weltkrieg, Zweiten Weltkrieg. Heavy to mob enforcer overnight, is it? Just dumb luck? Didn't feel that way at the time. Me parking on that particular street, taking a break just when Paulie and Sam are coming around the corner, what are the odds? I felt like, I don't know, like someone was watching out for us. Whatever helps you sleep at night, pal, but it's a lucky break all the same. I mean, one day you're busting your back, doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off the boat, and the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money and lording it over the rest of us. Yeah, it wasn't like that. Back then, Salieri didn't have the run of the city. For every buck Salieri made, Don Morello would turn 10. He paid off cops, politicians, judges, and anyone he couldn't buy, he scared into looking the other way. He did seem to have the city jumping in its own shadow, I'll give you that. You hear anything about Joey Crackers? Yeah, got his name Joey on the Morello file, Crackers. sure. Boxer, right? Yeah. That's the guy. That's the guy. Es ist wild, es ist wild, es ist episch, es ist geil. Hear it? Joey was just driving to the gym one morning. Probably daydreaming about winning a belt or something. God damn it! Moron! You drive with your goddamn eyes closed! Look at this! Jesus, Mary, Joseph, Tom Morello, I didn't know it was you. You know anybody else driving a rare import in this, Joey? No. Well, then, I'm sorry, I was driving real slow. You're saying this is my fault? No, sir. I ain't never been in no accident. Well, repairs are gonna be expensive. Oh, you're not gonna need that, sir. The tires are just fine. The grill's a little bent up is all. I mean, I got a cousin I got. Okay.